Biz bir çılgınlık yaptık, GAP turuna katıldık ve bugün Gaziantep'teyiz. İlk durağımızsa Zeugma Mozaik Müzesi. Bu müzenin en böyle meşhur olan parçası Çingene Kızı mozaiği. Bu müzede çok fazla parça var. Zemin için yapılmış, havuzların zeminleri için yapılmış, heykellerin olduğu bir müze. Şimdi bazı mozaiklerin, mesela şurada da eksiklerin olduğunu göreceksiniz olsa. Bu eksiğin iki sebebi var. Birincisi ve en kötüsü define avcıları. Yani define avcıları daha önceden gelip kaçmaya başladıklarında götürdükleri hırsızlıkları var, zarar verdikleri var. Ama diyelim ki biz bu mozaiği bulduk, ne yapıyoruz? Mozaiğin işte uç kısmını buldunuz, yüzünüzce böyle minik minik fırçalarla temizlediniz. Her şey güzel ama yerde. Ne yapıyorlar? Bir fırça yardımıyla beraber bir özel tutkala benzer bir şeyi var bunun. Kendimiz şöyle buradan boyar gibi, tabii şeffaf, herhangi bir boya yok. Boyar gibi yaptınız, buraları kaldırdınız. Toprağın altında iki tane küçük sopayla beraber çıkardığınızda bir kalıp olarak çıkıyor. Yani o tutkal gibi bir şey kullanmazsanız haliyle ablamın dediği gibi mozaiği çıkardığınızda dökerek çıkartırız. Bir de zaten takdir edersiniz ki bunu birleştirme şansınız yok. Mozaiğe doğru gelirsek dostlar, milattan sonra 1 ve 2. yüzyılda bize işaret ediyor. Europa'nın kaçırılışı mozaiği. Europa. Ne kıtası var bizim hemen batımızda? Avrupa kıtası var ya, İngilizcesi biliyorsunuz Europa. İsmini bu güzel abladan almış. Bu güzel abla kim diyeceksiniz? Dostlar bu mitolojide en büyük tanrı var, Zeus diye. Duymuşsunuzdur belki adını. Ama bu Zeus ne yapıyor? En büyük özelliği çok çapkın bir adam. Yani karısı var Hera, karısı sürekli bunu çapkınlığından çekiyor. Her neyse, buradaki Europa adı verilen kıza gönlünü kaptırıyor. Fakat bir türlü kızın gönlünü alamıyor. Bununla bir kulağı var, Hermes. Git diyor, bu kızı bir araştır, neyden hoşlanır acaba? Ona göre üstünü bileyim. Araştırır ki kız hayvanları çok sever. Zoofili diye bir hastalıktır efendim bu. Zeus ne yapar? Bir boğa kılığına girer. Boğa kılığına girdikten sonra kızımız boğanın üstüne biner ve yine öyle anlatılır ki bu boğa artık uçmaya başlar ve bugünkü İtalya'nın hemen altında bulunan Malta bölgesine iner ve Europa adını verdiğimiz Avrupa kıtası da ismini bu minik kızımızdan alıyor değerli misafirler. Yani bir nevi Europa'nın kaçırılış mozaiklara karşı da çıkıyor. Şöyle devam edelim gerisi. Bu da meşhur Çingene Kızı. Hadi ufaktan Çingene Kızı'nı görmeye gidelim. Ve işte geldik. Çingene Kızı konusunda daha büyük bir şey bekliyoruz. Çünkü tanıtımlarda öyle gösteriliyor ama bize açıkladı rehberimiz. Çok da büyük beklentileriniz olmasın. Çingene Kızı küçük bir mozaik parçası, haberiniz olsun diye. Müze baya büyüktü. 2 tane binadan oluşuyordu. Rehberimizin anlattığına göre o dönemlerde bu yapılan mozaikler normalde doğal renkli taşlardan elde ediliyormuş ama farklı resimler için mecburen farklı tonları elde etmek için boyadıkları da oluyormuş veya camlardan yapıyorlarmış. Camları böyle küçük böyle parçalar halinde eksik olan renge boyayıp sonrasında da yapboz gibi böyle parça parça birleştiriyorlarmış. Düşünün, bu resimleri, bu şekilleri oluşturmak için kim bilir kaç günler, kaç aylar veya da yıllar harcadılar. Müzeden sonra öğle yemeği yemeye geldik. Salata, haydari, turşu, çiğ köfte ve biberler ücretsiz ikramda. Ben Urfa kebap istedim. Neyse, bize afiyet, size de görsel şölen olsun. Sıradaki Gaziantep'teki panoramik bir müze. Resimlerden de anlaşılacağı gibi Kurtuluş Savaşı dönemini anlatıyor. Gittiğimiz müzenin tam adı Panorama 25 Aralık Gaziantep Savunması Kahramanlık Panoraması ve Müzesi. Müze oldukça zengin de. Hadi gelin beraber gezelim. Maalesef kendisini oracıklar şehit eder. Şehit Kamil'in bir portresi olarak karşımıza çıkıyor. Bir insanlık suçu da aslına bakarsanız burada karşımıza çıkıyor. Çünkü karşımızda gençler yanımızı çanak yaralara müdahale edebilmek için, ama takdir edersiniz ki o dönemlerde herhangi bir şekilde morfin,
uyuşturucu gibi herhangi bir şey kullanılmadan önce müdahale edilir. Sadece morfini bırakın kenara. Sargı bezleri de öyle bir kişiye Kuta benzetmişler ya bunu. Ve artık müzeden çıkış vakti. Ufak ufak Gaziantep'i keşfe başlıyoruz. Karşınızda Antep sokakları. It's all gonna be good. Don't worry about nothing. Don't worry about nothing. Nothing now. It's all gonna be good. So breathe like you know you should. Yeah, breathe till you've understood. Until you're feeling like yourself again. Feel the sunlight on your skin. Keep your heartbeat beating. Go on, breathing. Go
Burada grupla bekledik ve gezmek için süreye karar vermeye çalıştık. Antep'in eski çarşı kısmında görülecek çok fazla şey var. Yani öyle 1-2 saatte tamamlayabileceğiniz bir yer değil. Tabii böyle yavaş yavaş aheste aheste gezecekseniz süre farklılaşır. Bu çarşıda envai çeşit ürün vardı. Çok fazla çeşitlilik vardı. Hadi bu çeşitliliğe bir göz atalım. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head. Listen the way you touch me. I don't know much about love, but I keep on checking my phone to see when you're home or when you want me to pull up. But one and the same, you got me caught in the days. I love it when you say my name real slow. All my love is yours. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head. Inside my head. Every time you move, you're looking like you're dancing. I think that you could have it. Everything you do, I wanna do it with you. Don't ever wanna miss you. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head. Inside my head. Aklım o deri terliklerde kaldı. Bir daha gidersem eğer kesinlikle bir tane alacağım. Bir çift alacağım. Güzelmiş anne o ya. Aslında çok pahalı da değildi, hani 1-1,5 civarı bir şey söyledi yanlış hatırlamıyorsam. Yani gerçekleri olduktan sonra o para da verilir rahatlıkla. Şimdi grupla beraber Türk kahvesi içmeye, bir yandan da leziz baklavaların tadına bakmaya gidiyoruz. Evet, burası Antep'in köklü mekanlarından birisi. Bunlar da Antep'in meşhur baklavaları. Hepsi ye beni, ye beni, ye beni diyorlar. Zaten buraya kadar gelip de baklava yemeyin döverler herhalde. Biz de havuç dilimli olanlardan tattık. Ayrıca burada katmer de yapılıyor. Bu da katmerin yapılış şekli. İşte bizim tatlımız ve kahvemiz. Burada baklavalar sade yağ denilen bir tereyağı ile yapılıyor. Bu da içi. Görüyorsunuz Antep fıstığının bolluğunu. Çarşıda gezerken bu hana denk geldik. Handa da canlı müzik yapıyorlardı ama biz gittikten 1-2 dakika sonra ara verdiler şansımıza. Ufaktan grupla buluşacağımız yere doğru yürüyoruz. Bu arada biz bu geziye annemin çocukluk arkadaşıyla beraber katıldık. Yanılmıyorsam yaklaşık 40-45 yıllık bir arkadaşlıkları var. Yani maşallah hak ediyorlar. Günümüz dostluklarına nazaran gerçekten örnekler. Efendim Aydın'dan Antep'e kadar yaklaşık 12-13 saat kadar sürdü. O yüzden hepimizin perti çıktı. Ne kadar dursak da mola versek de gerçekten zor oluyor karayoluyla ulaşmak. Bundan dolayı rehberimiz bizi daha fazla yormak istemedi. Bu yüzden erken saatlerde otele doğru yola çıktık. Bu da bizim Antep'teki odamız.
Ben odaya bayıldım. Öyle böyle değil. Bir tane çift kişilik yatak vardı, bir tane de normal yatak vardı. Her şey boldu. Size odada kısa bir tur attırayım. Biraz dinlendikten sonra kendimize geldik. Aşağı inip yemeğimizi yedik. Ardından da böyle çay faslı yaptık. Gaziantep'ten bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.